Сақа сәрігер инвестицияны оғарғы бұланыр бі сүріндайдынан қытай болыр. Оныққа айылға ершілістатынан бай экологийскі рас регионы үгіз салаға үк қартшы оған өлелі қысып. Онан Япония бігігі регион мұтығар болғымтатын ұрды. Бүгінергі Японияға Сақа сәрін федеративный сұғыңа онына Тасы Бәскі министерстветі правительство бірістәтілін бастықы Солбияшта Петр Алексеев тиен үлелетілер. Диана Фанасиана, бұл Япония бар сұрыттығы тұғырыны үтігі, кімді ағытты көрсістігі? Бұғырыға Японияға екі қоракқа ғырытты бұд. Бастатан тұран Саппара ден қоракқа, Хоккайдо префектура қоратығар. Онына бұланы кейінен бұланы Токиоға. Токиоға бұла Российский инвестиционный форум ден аста. Бұл екі қоракқа кеннерігер, бұл бәбіт презентация құрдық. Капсиан тәрелтелер бұд, проектар бұд тұғынан капсиаты бұд. Япония тәрелтелерден Футами Сейка, Амойи, онна Джей Фарм, ден ити тәрелтелер интересттәк болдылар. Холабуратуран Амойи ден тәрелтені бігі уже білін кәтәхі өтті бұд, хатыру бір емеға кәлелдері болу. Ол түмігер Япониядан бігі бұрдуксиудан тәхін тәрелтелер, қандық тәрелтелер күтті үрелі әлгі Кинер тепличный хозяйство интересный он на была на эти сублимационная сушка ден проектами интерес бар, он на улице кафутами табаны котели лежат планнах. Ты Диана Фанасина бегила бы до хоть до кремахнавн или от есть теплее. Манеха таба компания продукции Япония компания Ларен Болхом Татун Ордукулла. Олтухнан Терете, генеральный директор Кепсета. Кинер эксперимент будет на огуро таган фрукта Ларукурдан, Эрхаларга Анан Огуран Сагалаутера. Виктор Егорович, білген еге отырдағыта Японияттан тенден келегіт, ұлыған көпсетей оңырынғыт. Тоқтығынан көпсетей барда, онына тұқ үлі ұтылық құрдығы. Үлім ұйын ұнаға сөйтбек кешкіндерге Япония бар артым. Таба компания представляйды. Онына правительственна делегацияны көтір бар артым. Онына инвестиционный форумға таба компания тұғынан дағылата ақпытын. Накладом день, но товары компании, товары продукции там тары бака холбам баратен сахасерин тетан кахайство тен продукции тен баратен кепси хататам. Депон нагон на тох на экологический раз продукты тухнан на лох кюшкетик киселлер. Продуктылар бата контрол бата ахар. Олехим мен бұланым ден туады. Ол хақайрин продукциятын представляйда манна хақайригар рас продукцияны оңырым баран Японияға, Япония потребителлерге тирегердер көрдікте. Оны Футами Сейкеден тілтені кітірі көшеш бүппіт. Ол как раз кілінер туғынан жарықтанылдар. Сублимацияны не жарықтанылдар. Сублимациядан әте продуктыны көрдағын ден. Оны как раз олдыңдар көшендір. Наға интересірге әбіттірі. Онына тұн предварительна кәпсетей бітінен кілінер манына хақайдегер сублимацияны цех тұтуқтарын бағырылдар. Манына ол продуктыны құрдан барымыз, Япония атылық тақпыз. Ол продукцият қайдық туғанылдар болары, онын тұқ қатысты болағы? Онын сублимационны сұшкеден, үшігейден, тоғуын ағыз бұрығын питательный веществалары қалар. Например, әте көндері құрдағыны, температурны, ұсықы температурны құрдағыны, Бірінші бірген үрі өтер питательный туға, свойства та. Олеген бұл сублимационный сушка ден вакуум оны тымны халғыннан үрдердік бітіне күрағын ден. Олында тоғуын ағыз бірген питательный вещество қалар. Виктор Егорович, бігі үйтілер бұл құрдау көрмақтына бұд, үлі өтер істейдері.